Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. May gabi sa liwat, kamusta naman pabalangga na muntag palamati, region-wide mga palagad kita sa nabilin isa ka oras, 14 minutos karon nga adlaw Miyerkules, sa 16. Miyerkules naman ang edisyon sa inyo sini nga pala tuntunan sa kinaandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sini nga mga correspondent. Sa liwat na Manila sini kapagdurong sa pinakauli kabas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sini kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang ato sini mata kadurungan oras sa kagabiyon ang ato sini ka Patrol 2. Crosswind Patrol kay na panagadambiyon sa pilakabahin sa Metro Bacolod ato naman liwat gabantayan kag ato naman liwat himosuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa Miyerkules edisyon way taman ginapangayo anano pa nga mga eventualities from where the action is pang Miyerkules lang nga edisyon buylog nato ng Puwersa Aksyon Eden Abuso
Back-to-back sa aton nga piloto, aksyon papang Nixon tahom. Update kagagaton man nga pagbantay sa mga balita nasyonal, international. Dala ng update sa COVID-19. Ginatutukan rin na ni Aksyon ang Defensor. Opdama kita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Sa Master Control sa technical side, boylog nato ng porsa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Christian James Vinares. Bugal sang Barangay Kabug. Ito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kirandan ang inyo sini alagad, ang inyo sining angkorman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Labilin, isa ka oras, 12 minutos nga pagpagalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:49 na. 11 minutos para bilin antes kita magaungot sa taknang alas 10, dugay-dugay curfew na sa siyudad sang Bacolod. Bad karon nga gabi ang lakat sang panahon manaya-naya. Kulo kalma ang aton sinikalangitan. Before kita kay na magsaka diri sa aton nga waragwagan, pasulod diri sa aton aquarium. Nakatangla ko kadali sa kalangitan do nagaigpat-igpat ang kabituunan sa aton kalangitan. Dalaman ang pagsanag porsyon sa aton bulan. Pati maanayhan nga wala tsansa magulan sa Bacolod. Pero base karon sa kagahon, laki buto lang tama, ulan naman. Importante, alerto lang kita. 24 oras, alerto 24/7. Hindi gid permi magkalipat, alerto lang kita sa aton giyapon pakig-away. Masobra na isa ka tuig sining hindi makita nga virus nga si COVID-19. Ang panawagan giyapon sa siyudad sa Bacolod sa aton nga local government unit. Sundon tarang ang health protocol. Ano na gani? Hugas sang kamot, gamit ang habon, suksok face mask nga may paaman face shield. Importante man ang ginatawag nga distansya, social distancing. Ang mga polo party kag gatherings pinapaiway gid na way gid na ginatugtan sa subong nga panahon nga nagasaka gihapon ang kaso sang COVID-19 sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Klarohon ta ang lusok, ang tari-tari, ang pulo pabulang sa mga purok sityo sa syendas kag barangay, bawal gid ina ha. Wala ina ginatugtan. Pero galing kami mga utol man kita nga Bertoldo kag Tig-Abagol, puwera lang sa maayo. Bala na gid nila ingay hindi pwede ang tinipon-tipon kag tumpok, mabulang gid. Baw Tig-Agid ga katol gid haw. Dadala ka mo anay sa ulo online ho, baw ang mga sulo sa bong sabon ni kag mga tare-tare ni lulusok-lusok ni sa mga sityo sa sindas ni. Mahinulso lang ka mo galing mandakpan ka mo ka pulis. Kanawa to si Ibi Magaluna ho. Kaya Pilatok Bilog, Tintay City. Nakaladakpan sa... Actually, di nagiganito ya, tari-tari kang hindi ito yung lusok mo. Mulang na gito ya, derby na gito. Magbus Tintay City, Bilog dakpan.
75 lalaki, duwa ring babae, 77 tanan. Kapila tong ila, piyansa kada ulo, 30,000. Sa mo na siya kapuraod, kapigado. Hindi mo niya makuha sang ipiyansa, mga 30,000. Oh. Yambot ko gaginutok para dang mga priso sa IB Magarona Police Station. Yambot ko ng iban ko nakapiyansa na. Ang bala naging kapulis, hindi pwede magpabulang. Huwag mo kulang ang gobyerno sa pagpainchindi sila. Bawal ang tulutumpok, bawal ang tipon-tipon. Bawa kaya ano mabulang gid. Malusok gid. Sa mabtan ka pulis, katuan ka pulis, alalyak mga daw kita bagat. Mga tao ni kusab daw, hindi magulak inchindi kung sa wayon blaw. Balaan na gid nilang hindi pwede gid. Tig-agi daw. Ay, oo. Ginabawal kanining mga bulo birthday ni na pang mga lusok-lusok kag tari-tari na sa mga sulosityos kag mga pulo-purok da. Sigihan nyo gud panahor kay malingid ang ulo nyo kung di ka mo kakwapyan sa 30,000. Mga ting-abagul blaw. Napainchindi na ginawarningan, masigigid. Manamit ka dya, isko, way kalo mo. Karong kaladakpan. Kundi, itkitrihas. Mo nang aton gobyerno, gahambal nga hindi pwede kay kadelikado sa sitwasyon. Sigihon, gid ang tari-tari, kag lusok-lusok, pulo pa bulang na sa puro, kag sa mga sindas na. Ay, hindi nga mga tao. Amo nang gali si Linko Perme, ha? Sundon talang ang ginatawag nga health protocol. Sundon talang ang mga advisory panugyan sa aton nga gobyerno. Di ba lang atong gobyerno na nawagan na kung may available na nga vaccine sa inyo barangay, kakon ara kamo sa listahan, kadto inyo gid oportunidad na ninyo ina nga mabakunahan. Importante nga mabakunahan kamo, ilabi na ang aton nga mga senior citizens. Amo na nga ang tanan nga mga advertisement sa radyo, sa newspaper, sa TV, massive ang dissemination information sa aton nga national government para mapenchindi sa tao kung ano kaimportante ang ginatawag pabakuna kontra COVID-19. O galing kay may mga siguro pila ni ka mga barangay nga daw hindi siguro maayo bala ginatawag nga dissemination information. Muna ko isa nga ang iban daw nanugunan la. Ang classic example, hopefully ka pamati si Kapitan Lidiglis Gonzales, ha? Ang kapitan nila sa barangay Takuling. O basi kung may suod nga kilala si Kapa Gonzales na makamuno bla sa iya. Kapa Lady Gliss Gonzales, basi way ni kabalo bla siya o basi way kalambo sa Igtulopangod yun eh. May mga ginapang lista dira nga mga residente sa barangay Takuling nga nagahulat kung tani nga tawagan bla para nga bakunahan sila. Ito pila na da kakaso sa Takuling nga may mga vaccination nga ginahimo dira sa mga lugar nga designated as do serving a vaccination center. In the case ng barangay Takuling, may nanawag diri ka sakon kay ina sa mga ini kasuod daton nga biyan kag kilala man actually ini nga pamilya sa Takuling pero nagpangabay sakon nga hindi lang paglawagon ngalan niya. Daw anom ni sila ka pamilya bla mo sa isa ka compound ha. Ining nagtawag sa akon senior citizens na ni. Si kinanglanon yun nga ma-injeksyonan. Kaya actually residente ni siya sa barangay Takuling. Taga Puente Villa sa division ni. Senior citizens ni siya na gusto yung tani nga magpabakuna. Diri mismo sa barangay Takuling. O galing kay nakalambot si Tulopangod ya.
Actually, kaduwanan ni sila kuno ka beses mong Kap Gonzales. Kaduwanan ni sila ka beses nga pamilya nga nagpalista ta sa barangay Takuling para sa vaccination program nga kakatabo dira sa hindi lang mapaktan nga adlaw kag pizza o kon bulan. So may pila na ka beses nagipatigayon ang vaccination program sa barangay Takuling. May instances gani nga somewhere Forest Park. Dara sa barangay Takuling may arat na vaccination ang Takuling do wala gid gani mayos ang tao nga nagkadto mo nga nagpabakuna but kung tuod da. In feed man actually ina sang kilala niya sa kilala ko. Tikanugon bla. Here comes sining pamilya ya. Kadwa na ka beses magpalista. Isa ni siya sa 5 o kung anong sa pamilya kasi senior citizens na. In fact, may mga kagawad mo sa kakilala sa Takuling da ka nagasiling na pare kadto ka na to kag magpabakuna kasi senior citizens ka. Pero rason sa kilala ko hindi ko to rin magkadto kaya wala pa ako matawgan. Kaya dapat ang makadto to matawgan man kasi may mga cellphone number na mo ang mga luyag mapabakuna. Ginarespeto iya ang panawagan nga hindi magkadto sa vaccination area kung wala ka gintawgan, kag wala ka panugot sa barangay, especially sa BHW. In the case ang amigo ko, ito kapilan na kabeses nagpabakuna may vaccination sa barangay Takuling. Ining senior citizens ka kilala ko, hasta subong wala siya mabakunahan. Dahil tingala ya, nga senior citizens siya, wala siya matawgan. Nakaduwa na sa kabeses, magparisto kung magpalista dira sa ngalan niya sa barangay hall, sa barangay Takuling. Ano ganang advice ang iya sang iban mga kagawad sa Takuling? Sir, kadto ka na lang tuya sa lugar to nga may vaccination sa amon barangay, sa ato barangay. Pwede ka man na iya makapabakuna da. Kaya nga ba sa kilala ko, yung tiwlaton tanay ang BHW nga magtawag sa ako para makadto ko to. Kaya kung makadto ko to kag hindi man ako kumudahon, apisar ka senior citizens ko, maluya lang ko tuya kag mano ko to maosek chimpo ko. Ito may rason man sa. Kung galing ka medyo may gamay man nga pagsunggod ang kilala ko sa barangay Takuling, kaya makapila na nakabeses kipatagayon ang vaccination program, sila yung pamilya, anom yung kapamilya, ika-anom sa bali as senior citizens, hasta subungya wala sila matublukan, wala sila yung matawgan. Na may mga instances gani kuno siling sa kilala ko na may mga vaccination dira sa area sa Takuling nga kung isa ka rin jutay mo lang nga babakuna tika nugon bla magandang tuyo ko kinatani nga pasabtod naman si Kapitan Lady Grace Gonzales sa barangay Takuling. It so happen nga pagtawag ta kaina may session siya ito naglaing ginibot sa kilala ko kaya dili pa ko tani guys sa Takuling di ko itani mapabakuna. Basta sumuwi kayo bubukunahan, senior citizens pa ko. Hindi mo maliga-offer siya ka barangay. In fact, may isa ka barangay ka nag-offer sa iya. Ano pa rin dito ka lang babaksin sa amon barangay. Desisyon nyo ito gani istorya namon kay na. Ano pa rin dito nila ko yung gross piya ka barangay mapabakuna kay. Damo pa tayo offer sa akon. Diri nga diri lagi ko kay Star. Ay, hindi po ko tanay mabakunahan. Anong problema da ang dissemination information sa barangay Takuling sa iladra barangay official mo ang medyo may diferensya gamay abi ka pa Lady Grace Gonzales basi makuha mo na da ma-arrange mo da pamayo bla amin ang sistema bla basi makuha mo mamuno mo ina sa ibo da nga mga BHW da ng kutob sa may mga ngalan kami mga lista dira sa iyo, especially senior citizens, kung available malandira ang bakuna, abi pang tawag yun dabi mga tigulang na sa barangay at Takuling da, na may mga kabalo ko, may mga contact number man asla. Kinikilala ko, kaduwa rin kabisis, kung maperistro da sa barangay Takuling, kumuha siya ang senior citizens do. Kakabataan niya do, hasta sa mundo, pa siya mabakunahan. Inimigo ko rin nag-desider na lang, kay daw ining buwas kadlaw may isa ka barangay di ka mapatigay vaccination nadamo mo to hagad sa iya ka nag-offer pa to sa iya
at dito lang sa babakuna, ito yung plano ya. Para sigurado kung mabakunahan siya, masaylo naman siya sa Piaka Barangay. E kung magsalik sa Krusta Kuling, wala palayo yung basi umalatan pa ko ba sang hulat-hulat ka mabakunahan tas ang virus ka COVID-19. Ang sistema basi siguro hindi pala mayo. Kap Lady Glace Gonzales, kapitan sa Takuling Kap. Hindi ko binadabi o sisa be. I-check abi bayad ang mga listing yun sang dapat bakunahan, specialmente senior citizens. Yang kilala ko ito naglaingin ng buot siya ho. Which is, hindi may punto kag correct man siya. Hindi maglain buot mga dire ka na gid star. Wala mauli kapas tabtaban niya sa vaccination ngati senior citizens naman siya. At to galing hindi sige star sa barangay. Damo pa yung opera siya ngati dire ka na lang anay pabakuna sa amon na. Muna bla. Ito yung sistema. Gura mo ba siya may problema da? Kap Lady Glace Gonzales. Kap ni COVID kwan ba si isa sa sistema nyo da? Kaya ginawa talaga gani pagpanawagan di sa Action Radio nga basta gani may available nga bakuna, hindi na magduwa-duwa. Kung tawagan ka mo, kadto ka mo. Pero kung hindi ka mo pagtawagan, hindi ka mo magkadto. Which is, amo na natabo sa kilala ko. Nagulat-ulat man siya, natawagan kasi senior citizens na siya. Ano man nga. Abi Kap Lady Glace kan si Gonzales. Look abi check abi na kag verify na sa sistema sa inyo dala nga kwan ng pagbakuna sa mga residente nyo da kayo. Nga utod kita nga medyo may gamay nga pagsunggod sa inyo kay ang sistema brado hindi kita mo para sa iya. Kita mo may mga kagawa sa Takuling gambay ganun siya nga tikadto ka na to sir kay para gina sa inyo. Yakit ikaw senior citizens ka, tanong rason niya. Kung nakadto ko itong away ko yung mga tawgan. Kalaktuloy, dugan ako yung gulat-ulat ka matawgan. Sang Mayo pa. Nagligad ng bulan, kaya sa segundo way gid. Punto man ang kilala kung naman reklamo. Ba't siya kung sistema, guro lang nga wala Mayo sang natawag na dissemination information. Sa ako sa kilala ko dito pare kompleto man ko to sa data ginata ko plus ang cellphone number ko yun kapila ka beses nga natabo ang vaccination sa Takuling may mga lugar ganing ang vaccination nga juta ganit tao di at yan siya tanito ko na tawagan ta mo namla Kap Karabida lantawa ang bida yung mga record sa ngalan sa mga dapat gid bakunahan specialmente senior citizens. So kabay pa nga maksuran ni Kapitan Lady Glace Kuan Gonzales. Again, nag-try ta kay na siya nga makontak para ka riktang sabat ya. Galing kati may session sa kay na sa sanggunian na panunson no. Gamot ko madayon ni buwas ang bakuna sa kilala ko sa Piak Barangay. Ngayon ka sarili ka tali sa barangay Takuling kaya dili talaga buto ka nag-istar. Kaya pagyapon kita yung matawagan senior citizens na tati. Kaya sa kabataan ko niyo ti. Mga bla. Pero nang ko Kap Gonzales da. Basi makwanta, mausisa tabay blad ang listahan. Kag ang system ko sa pagpabalo nyo sa mga tao na dapat magpabakuna importante gid na. Kaya wata kabalo basi ko na ara ng ara niya po siya batawagan bla nga schedule na for vaccination. Kasi in the case nato niya gani actually nakapabakuna na ko first dose mo sang Sinovac kahapon. Way ko yung nakadto kaya sa barangay kon way ko yung tawagan sa abang ng BH. Ito na nga, mga certifications, doktor ta, kung pwede ta. Kasi siyang amon nga BHW, hindi pwede kagid, sir. Amo na nga, wag ko nakadto sa adlaw mismo kahapon sa vaccination. Kung wala ko yung inform yung plano pa, nga makadto ko. Ito gusto ng ambas ang kilala ko. Kung makadto sa matakatanga, man ito ko sa listahan, isubo man. Okay?
gabi dira kay Police Master Sergeant Joselito Lugo. Siling ni Kuya, mayang gabi. Buwas ang singkang mang bakuna na ya. Ay, gali ka. Diba si dito ba kadto ang kilala ko? Sa barangay Singkang. Salamat kay Kuya Police Master Sergeant Joselito Lugo and family. Talaga, biga mo nito, yung sa Saxon Night Patrol mo. Sige. Namo na, Kap Gonzales, kasi makwanta bala, maliwata da kag ma-review ta ang sistema bala sa aton nila vaccination sa Barangay Takuling. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:08 na. Sa Siliga Basa, tawag i-check na ito Siliga Patrol 2, Crosswind Patrol. Aning report sa ito Siliga Patrol 2. With Action Eddie Naboso, ginadulong sa inyo sa Kalwan sang sa Miyerkules na ito sila pabalagad. Ibaloon ta ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Yari si Action Eddie Naboso sa report live sa patrol. Action Eddie, mayang gabi, please come in. Good evening, good evening, good evening, good evening. Action Eric. Good evening. Naton nga mga suki, mga action. So, kaya bumalakal ah. Correct. Sige lang pa ba, ilan na sila danay. Kaya napaway-huway ko pang ila, sini nga mga fan. Bangod nga wala pa man ko bangod nga kadamo sang aton sini nga mga ginabisihan. Wow. Katulad sa... Tapulo ba batsyag lang to gamay nga mag-ready nakamuda kay di sa masunod nga simana may harvest naman kita. Wow. Si daw pulo pa reserve nakamunga daan. Kagsubo pa lang ang daan, medyo tipon-tipon, nakamok supot-supot na. Oo, dasig mo. Salamat gigilis sa mga nagbakal sang bangros 30 kilos. Sold out? Sold out bongga. Pero very di good. lang Action Erica kay di mo na importante namin kung nga negosyo nga nakaon mo kay ti wala iska naman kay nano yung tao makaon gid man mo. Oo. No? Kapag mo compress ka, gapisik-pisik pa? Tapos insindihan na ilang wala ko ibaligya ko sinta hindi na pag-ayo wala mambal pa nga. Dapat ka rin din sa mag-ayo, dapat duga nga para nila siya nga actually, dito ka mahal naman ng 180, RB mo, tara 190. Gani, wala ko rin mambal sila ang kuha mo 150. Siyempre, maginansama ko buwara-ora. Pari na nga, alam mo lang mga baligya ko, hindi ko maginansa, bisan nga may lang. Ganit, ito lang yung tuhan. Dahil lang kami, tani, nangatag na lang ko. Wala na lang ko nagbaligya. Nano. Kanami, ka mga cute, hindi mo lang sa mga nag-aayo. Basi kung dugsingin mo lang gorosin mo na. Ay, piso-piso lang nagani nga ako. Nga, ayuan, pag-in na lang unan ako. Oo man, basta sa kabudlan ng action, hindi mo bulubit-bit, mo-deliver sa inyo da. Dapat ganun na, ang deliveries na, may charge delivery, parang ganda kung sumagay na mo. Oo, dapat yan. Si ako yan, isa kilong order, libre ng delivery fee, wala na. Oo. Tapos ayoko nyo pa? Oo, dugay-dugay ang salakyan ko, dalon ko na to, pero kulokdohon ko na, hindi ko na pagsakyan, kaya wala na gasolina. Kaya wala man delivery fee mo, no? Sige lang Maganda yung sinere, sige lang tayo iwas sa mga friends, mga suki ang aton sining nga ginabaligyaan, ti normal man lang na iyaan. Oo, gani man. Hindi anay lang ta, pero ti mo na support lokal, kaya hambalon ko bala nila nga, ti utang lang ni ha? Ti sa Libertad nga utang ka. Sakto man mga sabat. Gusto man? Di ba? May rason man, may rason. Sa Libertad nga makabakal man kasi ako sa ako rin utangon pa. Oo. No? Ay na, no. Wala kayo ka pangaki, Action Erica. Share lang ko dahil. Kasi mambal sila mo lang nga dupi. Huli sa nga manong baligya. Oo.
Ay, pabayad na lang mga baligya ko. Kaya basi makigata, di karon libre advertisement. Pero tindiri kita siya na Eric sa palibot sa syudad sa Bacolod kay 13 minutos na ang nakaligad matapos ang nag-umpisa na ang curfew. Halati sa mga nagahingagaw na pauli. Pauli na kamo kung halin man lang kamo sa lagaw. Pero kung halin kamo sa trabaho, tininsindihan man na sa aton sino yung mga kapulisan. Ay kung subong ko halin ko sa lagawan, saktuhan naman ang ipagparirani sa mga establishmento commercial kaya alas 10 lang as pang curfew. Even nga gin panubo-nubuan ni daan nagligad nga si Mana bangod man sa spike sang COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod kung madumduman mo si Eric nagligad nga si Mana daw sa Badoto. 150 plus ya ang na-record nga COVID-19 case sa bugos nga syudad sang Bacolod sa sulod lang na sang isa ka adlaw nga record. Pero siya mo na bala nagakahangawa ng iban. Sige mo lang sila nambal nga hala kakululbaan, no? Pero kung mag-chismis gani stupad balay, wala man gasuksok face mask. Gani? Sige po sila kakamrasanay. Pwede lang i-istorya nga magsingitanay, dadanay. Dala ko wala sa sulod sang gate nyo nga akin ang lang yung magkamrasanay ng istorya. Magkuhitay, wala mong istorya. Gani? Ihikap nila sa ila mata, sa ila ilong, sa ila baba, hindi pa dan kabalo mag-alkohol, hindi pa kabalo pang hinaus ng kamot, bisan ara lang sa ila sininga balay. Kaya mo na bala dapat, avoid gin misan pamilya mo gani, pero hindi mo wala ka mo gi-istar sa isa ka balay, ti medyo dulo distansya ka lang gamay, kay kabalo ka daan, Action Eric, wala kaya kabalo kung di na sila yan naghalin mo, wala ka kabalo nga antes tapos opisina, may ko magdiretsyo sa inyo balay. May ginapit-hapitan pa man sa nga iban, ti wala ta kabalo, sa iya ginapitan, may ara dali sang may ara ya sang infected sang COVID-19 abi kag tinaglapta dira sa inyo at itapos kika mo. That's why nga gina-encourage sa aton sini nga mga officials, medical health experts. Nga bisan pa mga upod nyo sa inyo balay, abi isa ka mo ka balay. Pag face mask lang ka mo dira bala, kag kung ikaw lang isa tiya kakason mo dai kag para ka gulugin hawa ka tarong. Pero kung ara sa inyo balay, kung tanan ka mo da halos gagwa ka, especially ang mga upod mo sa balay may mga comorbidity, may kabataan, may mga katigulangan, dapat protektahan yung gandang isa kag isa. Kaya kung si City Administrator M ang pa-action na Eric, ang paghambalon, kalabanan, subong sa nagapositibo, hindi man niya mga LSI, apuro ko na OFW mo. Damo, kita subong sang kaso, sang local cases. Kag usually, once apektado, once nga may magpositibo, nga isa ka miyembro sang pamilya, dako ang posibilidad nga na magpositibo man ang ibang nga miyembro sa pamilya kay ti isa ka muda ka environment, Gani? isa ka muda ka kubyertos, isa ka muda ka space nga ginaginhawaan. Correct. That's why nga ang iba nagareklamo lang nga do ininto na ginihan. Pala yung sige ka face mask nga hindi ba kami kaginhawa. That's why nga gamitan yung nabala subong ang advent of technology ang inyo cellphone. Hala, sige gamita da. Kay para kung may kinanlan ka mo sa isa kag isa, hindi lang ka mo istorya, chat-chat na lang ka mo danay. Tapusan nyo lang ng pandemic para magpahala, sige pag gusto ka mo da sang ulo istorya, ulo party-party. Mo ginang isa subong Action Eric sa ginatanaw nga rason nga ginahalinan sang dalagkuan nga ma-record nga kaso sang COVID-19. Okay. Ang mga pagtipon-tipon ni bala kay ti syempre Pinoy Action Eric mo bisan ano pa ya ang ginaagyan dira gusto gid niya magpangalipay. Yes. Gusto magsadya-sadya. That's why nga bisan ano mo kahambal nga likawan ang party o kung ang party 30% lang abi sang capacity sang lugar. Hindi ginaiya mahimo Action Eric. Mambali na yung ati, kita-kita mo lang. Kabalo, lulupod man ta sa trabaho. Saman ta ka pamilya. Oo, gani. Pero kung may magpositibo, dira sa inyo, lulupod mga mudatanan. Laban. Isama ka mo ka pamilya, dira nga makwarantin. Isama ka mo ka opisina, dira makwarantin. Kasi hindi mo yan makontrol, Action Eric. Wala man taya. Isang alarm, kumbagang lawas, sa balang nga, tot. Ang sugata mo to, may COVID to. Ang istorya mo to kagina, may COVID to. Yes. Kasi puro kita di, kung tanawan mo, Action Eric, puro kita di tanan, biktima. Bangod, nga, hindi mo man yung mahambal, labi na ginang mga asymptomatic.
malay man na yan nila, yan nga nagpositibo na sila gali sa COVID-19, kaya wala man sila ging kuhit sa virus nga, hoy, ari na ko slawas mo, hindi ka na magsigi kalagaw. Kaya ti ang tawag siya, Eric, won't stop moving man because nagapangita man sang palangabuhian. Mayo tani, kung grabe, kita ka manggarano, nabe, ang aton sining pungsod, ang aton sining LGU, sino mo niya magsigi kanamian nga trabaho, kag magpakabudlay man kung may ara man lang sa ginapag ginaduhol ang gobyerno, tanan guro mamuyong. Galing tungod nga pigadong Pilipinas, kinanlan gid gyapon Action Eric maghimakas kag ti lantawa wala bisan mag-change quarantine status nga gani nagaplano pa lang nga MECQ abi ang syudad sang Bacolod. May mga negosyante na dahil nga nagapamalabag nga ay hindi lang kaya maapektuhan naman kami kung amo na hindi naman ka para sa kalan-an, hindi naman ka pa dine-in. Puro na lang take out abi, hindi man na magdamo ang mga naga-take out. Kasi kalabanan, nara naman na sila puloyan, tagaan sang gamay nga ayuda, makapoknet na sa mga uta nila sa ila og saran, ti makaluto-luto na sa ila. Sino pa magsige ganahan nga magbakal-bakal sa Go Action Eric, dugang pa, wala man sang kwarta nga inugbakal. That's why nga mo nahambal sa aton sining mga negosyante, once nga ang tawo mag-untap sa pagiho, nagauntat man ang pagiho sang kwarta, apektado sa gyapon ang tanan. Pero ti Kiss Action Eric, it's a matter of assessment gidya mo sang aton siniabi nga IATF, sang aton sining medical experts kung anong dapat himuon. Iti ikayong lawas na ang ginahambalan. That's why one of the reason Action Eric siguro nga postpone ang 83rd Charter Day tani sa syudad sa Bacolod sa June 18 bangod man para malikawan ang tipon-tipon ang pagdamo o pagdagsa sang tawo sa kung anuman nga aktibidad ang madumduman kag natalana o kung na-schedule na kuntani sang syudad. Kung wala pandemic Action Eric, sigurado tulusad siya gini sa June 18 may mga fireworks naman na sa NGC, may mga activities diri didto, may mga artista nga maabot na amo na sa usually ang mga activities during Charter Day. Kag ti kadamo naman ati nabuhi man lang kita nga wala kita naka-celebrate maskara. Wala kita nakadamo-damo tipon, wala kita halos tanan wala naka-Christmas party. Di ba lang Action Eric nabuhi lang man kita tanan. Importante nga tubtob subong nga mga tinion, subong nga mga inoras nga mga panahon hilway kita ya sa COVID-19. Gamay na lang nga gwanta kung tanan kabalo lang maghulat, kabalo lang magpatis tanan nga oras. Hindi iniya imposible nga matapos Action Eric ang ginatawag nga COVID-19 ano man ni kabaskog, ano man ni ka evil kung baga Action Eric sa pagkabig sang iban. Pero ti dapat cooperation, coordination, pagpati, pagsalig kag updan pagit Action Eric sa pagpangamuyo wala gid sang imposible. So sa aton sini mga ka-action hingagaw na kamo bangod nga kung hindi nyo gusto nga ang mga nadakpan daan sang curfew, wala face mask, kag wala nagapabiling social distancing, may mag-shop gid gali Action Eric, matos may balayran ka. Hindi ka magbayad, hindi ka matulog sa prisuhan. Ang prisuhan subong puwerte na kadamo Action Eric, congested na kayo para sa sang report nato nagligan nga adlaw, nga like sa Police Station 1, 13 ang capacity. Tapos tungod nga COVID-19 pandemic, ginreduce sa pulo para may social distancing. Pero ang arap subong nga priso Action Eric kung mga PDLs nagalambot sa 53. Perte kadamo. Tayo mo nang hambal to ni Liga ni Sir Liada nga Miss Eden, kuan man ni sila ng 3 floors man ang aton sini nga prisuhan. Ang first floor nagatulog sa salog. Ang second floor nagaduyan. Ang third floor, sa babaw, pagit sang duyan, may nagaduyan, pagit Action Eric. Ang iban, scheduling. 4 ka oras, ikaw matulog. So the next 4 hours, ang tupad mo naman matulog. Bulos-bulos lang. Hindi ka na ito mag-intra, kahit ka budlay gid sa subong nga tiyempo, Action Eric. Para karon sa mga dugang naton nga mga balita, diri man sa palibot sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, bantayan na lang sa aton nga pagbalik report diri man sa Action Night Patrol. Action Eden Aboso para sa observation report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod,
Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon Radio ng Boso. There yung abit sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan na karon sa Aksyon Radio ng Boso. Sa final report sa SD Balik kapag panglagad. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 10:23 na. Ang report ng aksyon na Eddie Naboso inabatian bago langid. Ginadulong sa isa kalawan sang D3 Bio ang pinakabago garantisado Eddie Naboso ginadulong man sa isa kalawan sang
Jantan Villalon sa Barangay Purisma nagamonitor siya sa atong siningapang pangalaga. Ayos! Saktara ang mga report na correspondent naton. Una ang tagi ka sa Nona Negros, nag-standby sa line number 3, Aksyon Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari sa Aksyon Roger Gutib, line number 3 sa report. Jerman Gabil, please come in. Yes, aksyonerik ng gabi sa tumang aksyon sa aton siling nga mga balita aksyonerik diri sa may syudad sa Cadiz. Una, may bilog na kami din sa klibo tanan ka mga kaso, walin sila sugod ang COVID-19. So, bilog na ang total nga positive confirmed cases sa libot sugod sa COVID-19. Isa kalibo na aksyonerik, 1,000. Ang amon karon active nga kaso yara sa 102 tungod ka may araman nga nagaduga nga duha ka mga confirmed cases. Pero may araman aksyonerik nga napulo ka mga naka-recover. Okay. So may plus minus pero daw dako-dako niya naka-recover. Sang sa nag-positive aksyonerik nga duha ang pulo iya mo ang naka-recover. Dumamo man ang trending sa babaw, no? Okay. Kasi laban man aksyonerik ang mga naka-recover sa mga nag-positive. Bisan pa ang iya ganit sa Western Visayas sa daw mo man, no? Laban ang iya sa naka-recover sa nag-positive. So, amo na, diri sa may syudad sa Cadiz aksyonerik, sa bahin sa police report, may reklamong isa kabata sa ginakop sa isa kabaybas operation sa nagligat sa bula nga Domingo. Pero daw karoon na sila kapablatter matapos nag-report sila sa Provincial Internal Affairs Services. Okay. Kay suno sa iya nga wala sila gipasugtan ni Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar nga mapablatter. Gusto tayo sila mapablatter. Hindi ko tikinabatarong yung mana nga way ka mo pag nga gibalabagan ka magpupublater. Gani. Kay suno sa iya nga ang iya sini nga amay nga ginakop ato si Emmanuel Antonio ginakop aksyonerik jaga bundak ulan subong. Ang suno sa iya balang gibalang. Yate gin kastigo kuno iya sini nga amay. Nga bata mo ni si Enjoy nga si parangat man sa iya sining ibubunot man sa aton kay sino sa iya nga isang timpo ng pablatter kung tani iya may gibalabagan sa siya pablatter pablabagan masunod kanto siya sa Internal Affairs Services sa Provincial Command dito na akomodar man siya aksyonerik. Yari pagpayag sa bata sa ato siya interview sa porsyon sa iya sining pagpapayag. Sa pagdakop pa ko na may dala, sir. Kay, siyempre, hindi na kami tuod na mapatihan ko tuod historia na ang drug. At ang tao sa bagyo na sir. Papunta na ako sa isang permanent na gatin sa ilang provision. Natin naman, sila nila, sila, one by din nga siya, active din naman natin. Tapos, kung sila mismo sila, nakabato ng mga muso yung anay ko sila, sila naman mismo nakadakot. Kita ako sa dyan, hindi nga nagpagwa. Kung makabato sila nga mga amoy ng isa katao, sila nga mismo ma-point out sa mga pulis, sidak nila nga tayo. Pero amoy ko siyempre, in denial case kami, kasi nalang pa namin yung project ko. Ang amin lang din, sir, kaya nga gimbalang ang amay ko, sir. ano? Gimbalang. Ano mo tayo ng gimbalang? Yung kastigo? Di kastigo, gano'n, sir, sorry, narinig ko rin sila ka. Lalong din. Di kastigo, sir. Sir, mga proof bala, sir, may mga medical legal kami. Kay, sir, pag-ito lang nabang gano'n, kung if ay arrestin sa katayo, then, hindi na gano'n sa emergency para mag-check ang doktora. Correct. Kaya tulad yung anti-torture act isa. Oo, mo na. Wala ko sa gindala ko, sir. Wala, sige. Gidirit sa side quarters dala. Naka-record man nga din dala siya sa emergency. Gidala ko sa sir, kaya tulad, pagkaas na itong detail sa tulad na nipuwansa,
kami sa Gindala. So, sa nabalan sa mga duwak kausod yan, at ito sa emergency, magpadto dayon, kutuod kami, wala kami sa balong at pero hasta kami da magabi, abi naman alam na sa sentro, sendra po gusuglon, so after sa hindi talaga ako na pwede dalawin, isa katawo, wala ko nilang kasunod. Ano ito sa nabalan sa duwak kausod, at ito sa emergency, nakita nila din yung itsura sa kamay ko na may mga pasta, may mga gahabot ang riya, sa luya. Ginagambal, siguro naman ito, parang nag-tibitaw sa i-release ang isa ka-doktor kung naglubo. So, parang naglubo na dito, naghambal ang isa ka-pulis, naganto na siya ko, dalit sa headquarters. Maangal ang akong ang akong tiya, kaya ito yung love niya. Hindi nila pagpadala si Papa, kasi ready sa kurasyon ka lang nila, kaya ang itsura sila, na nag-amuna na, dito rin ba yun, nagkakalwa ko lang ako ng tiya sa ila. Okay. Pero tingin pa, check na yun ninyo to, si Papa mo, para sa mamalan. Oo, dito check din naman galing sir, ano si Dayo nila kasya kami nagdukulikan. So, tari, ako in-request ko na sir, yung balang ko siya, na mapadlater siya, naging balang ka. Pero wala sa dito substance ang ito, sir. Huwag sige pasugtan. Oo, sir. Sino matarong naman ang mabablatter? Yes, sir. Human rights na sir. Ito, nabalaan ko na wala sa dito substance ang ito, yung accident ka. So, tumit ko lang sa resort action erect nga wala mapasugtan niya sining amay sa kulay siya na pa-blaster tani. Oo. Sige na, parang man siya sa officer nga si i-mention niya nga si police officer o police staff sergeant Gilbert Porsuelo nga pangayuan na isang clearance sa hipe. So, sila nga tiga kinaglan pa nga magpangay kong clearance sa hipe. Paano na karoon nga mabublaster ko tani kaya nga ako nga may kasigo na. Di kinamataro na isang tao Jer? Ang ginimo, Ivan? Kaya kinamataro na isang tao mablatter, tapos munggan mo yung tao, kag ilisensya, pas pupulis, hindi naman yung sakto na. Kaya mo ganin ako ni Eric, ngati ang ginimo na lang sinisang bata, nagkanto siya sa Internal Affairs Services dira sa may Provincial Command. Kadang Internal Affairs Services nagtawag diri sa kay Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar. Okay. Na dapat i-pablater. Bunano naman nga. Amo na sila ko lang ang kahapos nga trabaho sa pulis, inapabudaya pa nila ila trabaho. Kaya mo gani kasi ang sa district officer naman niya sinerek niya panigana maguro kay base kon nga kegban si Kernel mo. At ang ginareklamo si Kernelaw? Ang operasyon nila ang wala na yan. Amo na diferensya. Amo na diferensya kay Como ang ginareklamo, pulis, tapos hindi ang pulis nga gusto ipablatter na nano na yung demokrasya niyang Pilipinas, hindi niya komunista ya. Karon kay ang tao mapablatter kontra pulis, hindi iya papablatter, inano niya kasi pangabuhi man. Amo na gali sa direct nga nagkanto sila to, kaya daw mo na ako may advice sa ila. Ate mo na na blatter, kaya pagkakita yan sa akon to, sila nga sir, pwede tayo makapag-interview naman, siya siya mo na. Ate sling ko, ate pwede man, kung daw, di pwede ka mo satisfy ko, namin na nagintikang nyo, nga kanto ka mo sa Prias. Pero anong reaction, in short, anong reaction ni Diciar na di? Ate, ganyan pa man, kot kuman sa pagkatapos, lingkot sir, ano ang imo mambal, sinikita mo niyo, nagpamaliban ka kuno, ari man ang sininga ako ni, sir? Ganun po ba? Actually, galing dito yung anak niya, yung babae po yan, di ba? Oo. Yes, sir. Babae. Yung araw na nahuli yung pay niya, pumunta sa akin, ang gusto niya is ilabas yung tatay niya para ipamedical. So, una po, hindi ko pinayagan dahil sabi ko ano na to, kung gusto niyang magpa-medical separate, kumuha po siya ng court clearance para ito pala namin natin sa medical. Pero kung sa kanya lang galing, may pinapakita siyang papel galing sa doktor na para italabas, ay hindi naman po pwede yun. Ano po, yun ang sabi ko sa kanya. And alam naman po natin yan, is okay sa atin, na once may pinasok natin sa kulungan yung lahat ng mga arrested natin, is dumataan po yan sa medical check-up. So, hindi ko naman lang po sinabi sa kanya na medical na namin yan. So, isusi po kasi yan. So, pwede naman natin i-refer dun sa unang medical
na sinikap siya din sa City Health. Then yung pangalawa, yung sa blatter na sinasabi niya, tinanong ko siya anong ipapablatter. Ipapablatter daw niya na yung operation is nabog yung tatay at walang nahuli, walang nakuha na illegal drugs din sa kanyang ama. Which is, parang contradict naman po yun doon sa operation na ginawa ng tropa. Ang sabi ko, kung meron silang complaint, pwede siyang kumuha ng private lawyer niya o pumunta sa PAW para humingi ng assistance. Okay. Pero hindi ko gagawin na, i-blatter ko in contrary doon sa operation ng tropa. Yun na po. Ngayon sir, pumunta siya sa NACPO, pumunta rin siya sa IAS, tumawag din sa amin na kung sakaling magpa-blatter siya dito, entertain na lang. So, yun ang ginawa namin. No? Please, dun sa nangyari sa kanyang ama. Pero sabi ko, hindi lang po pwede, yung time na yun, na pumunta siya sa akin, please ko kontrahin ko yung trabaho ng tropa. Yung nagtaisang man po, kung may reklamo siya, sabi ko, pwede silang mag-complain. Okay. Tama, Jer? ang payag ni Police Lieutenant Colonel Kedisiar. Jay, klaruhon ko lang, Brad. Ang bata ni nangayo request nga kung pwede mapapidikal ang tataya sa doktora mo na. May aral siya nga ginauyatan nga alis sa doktor. Oo. Actually, ang ara sa doktor to tong mga nakuha mabal na to kopya pagpa-medical ba kay kundi gin hypertension ba ang tatay niya sulod mo. Sa saan una? O sang pagdakop to kundi Domingo, exercise. Oo. Pagkaaga to Lunes. Oo. Nagtaas ang blood pressure bla. Te. Kaya ito na tumba to, gidala to sa emergency clinic. Okay. Ito kung kay dito sa emergency clinic, kikita sa utod kag sang tiya nga may mga pasa ko, no? May mga lastro. O mga lastros lawas, sabi. Te. Kaya mo to nga ang bata na ngayo sang kopya sa to sa mga resulta sa medical, sa medical. Kaya gusto nila ipamedical liwat ang ilamay. Okay. Ang gusto ipamedical liwat yati una-una may medical naman kuno sila nga ginkandak ang polis. Ngati may ara naman resulta sa medical. Pero ang medical garo nga sila sa pulis na munti ko resulta isang pagkatumbay nga nagtaas ang dugo ya. Kaya mo na, Pero ini medical naman yung na-request ang bata niya. Another medical naman niya nga doon nakitaan nila ang sekretary na kami lastrong lawas ang tatay nila. Yes, amo na actioneric. Te. Kaya mo na, wala yagin pasugtan man ni Police Lieutenant Colonel Kedisiar. Tingnan ni wife di po sultan, pwede lang ng popdar na pulis na. Tigani, pwede lagi na pwede man Nga kung magpa-medical ka kadawa, kinalanon nga na maglisensya ka sa abogado, ka magkuha ka abogado, aw? Kaya mo na ang salinyati, kinalan ko may request kinalin sa halimbawa sa fiscal sa korte, bla? Tinga ang naging pamedikal mo nila, kaya mananawag ang iyas ng pamedikal na. Tinga ang naging pamedikal mo na nila. Ay may gipablatter mo na nila. Oo, kaya ito yung ginawag ng iyas sa ila mo nga akomodahan nyo na, nagkanto na diyo. Ay na, ano man nga tikita nyo kung akomodar lang daanan nila ng bata ka nagreklamo nga mapablatter siya separate, reklamo kontra sa tropa nga nag-operate. Tani wala na natin nagdako pa ng issue na. Sa magaling kasi wala ko galing si mga tao Colonel Dikyar. ang kahapos ng obrabla pa budaya pa lang obrabla nila haw. Sila ko Colonel, hindi balaga ang blatter, gasyon malala. Si pa-blatter na tani, kasi wala yung gusto. Kung magpa-blatter yung bata kontra sa tropa nga nag-operate, iya man na diretso, di beriya man na. Dahil kaya ang yaya sila ngati. Anong gusto yung pa-blatter sa bata? Yung pabor sa tropa nga nag-operate haw? Ang nagreklamo na galing bata na nga may mga pasa na kita ng amay na karon kay pa-blatter ng bata, hindi pag akomodahon sa blatter, nga blatter man lang na, purposes man na kung gambas sila nga hindi inaamong hambas ang bata, dili kontraho nila eh. Mo gani amo Simple gila nga klase o baka pulis ipabudaya pa nilang ilaya nga kagulingon.
amo na ganak sa Eric, hindi naman yung mabasol si Police Sub-Sergeant Porosuelo kay ang iya galing niya sa una pagdaan to pablatter tani ito ang akusado nagambal na si Police Lieutenant Colonel Rakidisyar nga nagbalibad siya nga nagambal siya nga hindi pagblatter. Ay nano. Uli ang anak naman sige po mako dyan ay pablatter mo ito blatter ko tanay sir kasi ang amay ko sir yung kasigo kaga way nakuha siya na recover sa iya way na siya druga sino siya contradict ko sa kanya hindi ko mag-complain lang ka mo kita ka mo bugado to Hindi mag-contradict reklamo ni isang tao anong gusto yun ni Disharya nga hindi mag-contradict ang pablatter sang bata kaya mo na gulbot niya silingon kasi mo nagaway kay pasukan gani na ano man si Dishar nga bili man ko tayo sa trabaho mo Roskatis po mga mo ng batasan mo yan hindi ko niya bilib mo na daw ka makabutagin man question mark para blatter lang daw komunista na nga pang-gobyerno ang tao yan may diber na diretso na mapablatter ka magreklamo kontra sa pulis correct di ko ginareklamo ng pulis ang Cadiz kung nireklamo ni Dishar sabto nyo amo na pinakasimple lang na Kagisa pa, tanawa bala, kung maging makadto sa pag-abot na ako kung yung blatter na guro, way guro na matawgan guro sa provincial internal affairs services. Kung ipablatter na dahil nagkatagaan at kung ipasugtar lang bata nga magreklamo sa nga mapablatter, wala na tar na yung isa nagkadto sa iya sa magreklamo mo ginaksunari din naman. Ano na sila ko bala nga kapos ang ubra nila, pabudayan pa nila, kagdo ang gwa pa bala nga, basi makasuhan pa sila. Yan kati, tanawa ka. Ka mga, ay. Mo gigit, tanawa bala ko nag-question mark ang ilang ubra nga, kung wala ka may ginatago nga madlok ka mga blatter. Ako na magreklamo sa nga amonis, tatay ko ginsumbag ni pulis, ni Monia, iyan ang ligaso sa bata na yan. Kung pa-complain mo siya, dapat pa-record, dapat galitan mo, advice siya, ma'am, kung gusto ka mo reklamo, sige, pa-record ka mo na yun. Kung pa-record, sinada reklamo, kamo kung hindi ka mo mareklamo. Pa-record mo lang na kayo, diretsyo na isang tao, again, ilan na diretsyo nga magreklamo on it favor o kung hindi favor sa police, ilan na diretsyo papablatter, tikaro kaya ang tao mapablatter kontra sa police, hindi niya pagpa-record, hindi niya papablatter da. Tinunto mo, bra na yan. Kaya mo na gani, ako gani, may mga natabo na din sa una, sunerek mo, during the time of police. Si Dishar, Lieutenant Colonel na? Wag na promote Lieutenant Colonel, hindi ka balo yung trabaho mo. Kasimple lang na yung request sa tao na nga mapablatter kontra sa inyo. Hindi mapablatter kay kontra sa inyo. Siguro si Lieutenant Colonel akin, Dishar, guro ka protective, guro, sa tao ya. Nga, may pubyara na siya nga nakagay na sa kaso, pasakaan kaso. Ay, taga-balo, Basi may pubyara na siya sa kaso-kaso. Kung nag-isa ka na pungga niya, dyan ka, dyan yung pablatter, kayo may kaso, pagkakadaan, Dinuntong, bro, niya na. Pero, kung deres ka dito, wala pa niya. Tiya, pala na, nakapablatter. Hindi ko na destino niya Tipo, dyan ka pamangkot ko siya mo, nakapablatter ang bata, wala. Nakapablatter ka ko, wala ka may bato na, kung Ate, sige lang. May kaso, importante nga. Nakapablatter sa. Di kung may kintawagan sa iyas, wala nila ginukomodate ang bata, mapablatter, buko kasimple nga trabaho. Wala na tani nagkantong bata na sa iyas, kung naging pablatter, na nagkagitugtay nila nga magreklamong bata, da kontra sa pulis, kung ano man da. Wala magaling ko to ka, kita gani, balik mo sa bata, kung tingin pablatter ka na. Salingan ka pablatter na ko, sir. Pudyan, okay. Pero, nagkanto ko to, anay sa po sa ilang internal affairs services ang iya sa motor ng bando sila nag-confirm ni Police Lieutenant Colonel Asin Dishar nga nagkatutuwa ang bata pagkatapos nagtawag sa ila ang iyas nga i-blatter ko na nga away ko na i-blatter away ko na i-blatter blatter kundi away mo Japon sila mahimo naglain pa kaya gwapa na hindi pa nagbalog baka namin isang gabi ko, doon naglain ng gabi ko kay sa kahapo. Amo naman lang sila ko nga kahapos ka trabaho, pabudaya pala kagulingo nila. Galing ka. Ngakon di manaso na sila, basi makakaso pa na sila. Ara na kasi blatter, sila nga affair
personally appointed to the station and alleged. Oh, So, alleged mo lang na yan, aligasyon mo lang natin kung aligasyon natin, depensahan nyo, reklamo mo lang na. Adlo ka mabasahan sa media na nga may reklamo kontra sa inyo daw? Wala na. Sa una yan, si Police Lieutenant Colonel Robert Mancito yan, pag sila nga blatter na. Oo, pa-blatter daw. Pagkatapos Sino nga, pa-blatter daw, sinupogo mo man. Abalo ka pa na sa pulis, pero si Disha, dulain niya klase attitude yun, hindi niya mayo, wow. Dahil ko siguro, overprotective na siguro tao yan sa mga tropa yan, gusto yan, ipakita niya, kuha niya gid, protektado yung blaw. Protektado, pero sala na yak si Roger, kay diretsyon niya sa tao nga magreklamo kontra sa pulis kung may reklamo, giman sa. Kung dyan na ikaw, ang isa pag interesahan ko, ano ni na kuha niya ang tatay na nanon ganin na pa-check na siyang ang tatay ni Liwat? Na pa-medical? Oo. Why naman to sa sapon pagati, sa nagsimana mo. Isa na kasi mana. Oo, why na, ayaw naman to daw, okay naman tong tatay ito. Okay. Pero yung blatter yung ganyan nga, gigastigo Hindi na yan iligasyon niya siyang bata, kagila mo na iya guro may ara mas ebidensya, guro to proof ang tatay, yung kastigo. May ara. Tiyan mo ganina. Hindi na adlok sila ang bata may reklamo. How? Nano na nga? Ina pa kong kaya bala niya, sir, ang report mo kito bala, sir. Yan na sa local section bala niya, masilin niya nga may kwarta nga 2,000 na kuha, ito yung kwarta na kuha yan, di mo na nimugin kuha balita. Man, kuha ko kambal saya, kaya why mo nag-blatter. Hindi na uligin, review ko ito nga ako nga live bala, kaya ipabatay ko ito, nagambal ko, nga may arang gali 2,000, sir, yun kimang ko ito. Sabi ko kay Colonel Lisiar, sir, mga pila ang market value. Yeah, mga 2,500 yung market value. Te. Siling ko din kwarta man na, pero ito yung market value na yan, bation mo na sa kwano. Market value, hindi na kay kwarta, yung naging kwarta nga kwarta niya. Siling yan, bayong ko lang si Lula, sir, kaya Lula to, init ng simo, sir mo. Doon naglaing ka pag ito, ang gusto ka pa malain. Ligo, sir, ako niya, kasi mo, basta ito ka Lula mo, kasi ito ba kuya, tanas tigulang na, masigabaan, basta ng Lula mo. Abi ko, sinay ko kote, abi ko nga baka sa bata, pa-blatter to. Ayati, mga buhi ato ni. Amo naman sa mga kapulisan, mga amigo ng kapulisan, hindi na pala pabudlay, inyo lang kawalingon, ari man tao niya. Ang tao magreklamo kontra sa inyo sa pulis, dahil mo yung magpa-blatter kay kontra sa inyo, tonin yung obra niya. Bagay, interview kayo kasi wala kapitan kay Gin, bastok lang Carmelite ang minor de edad. Dahil pagkatapos na, sila niya, ikaw report ng Gutem, niya, kanton ko. Diba ka, medyo ka, kubuy-buy pa ka, nagpapalimaho pag kapitan. Nagilim no, nagapa, lingko. Pero ka, may Armalite si Maga mo, katigin pa batter ka may Armalite ka mo. Ang batter ya, Teb. Bisa masili ba na sila ng taklo siya tang kidigira, pwede nila maambalda. Ituon man. Diretso na isang tao, yung magreklamo ka mag-akusar si mo. Gusto lang ang balik kapitan. Diretso yun na mapablatter, kung basi hindi lang Armalite, basi tang kidigira, ginasakyan namon. Kaya wala niya. Pwede ko na yan, ang latter ya. Pag gusto na yan, bisan masilig ka pa na si Kapitan, nagtaklos ng kinigira. Ibuta mo na isang pulis da? Ibuta ko lang ako sa pulis. Si Kapitan, gauribay, galikwan, sa kinigira. Pero sa isang bata, reklamo niya. Depende na kasi, ilantaw ko na yan. Actually, nagsabat mga gali si pulis, sila kanina kinisiar. Kasi po ilantaw man ko sa expression sa nawang yan, daw na Paul man kadi. Ti Paul gid siya naglutinan Kernel na siya bisag balo sa trabaho. Ito imposible naman ha. Ako pag hindi kasi mo na overprotective lang sa tropa ya para pakita yaman nga tigil protektado yaman blaw. Ang ginatawag nga proteksyon sa tropa sa tao mo normal ina bilang commander ka. Pero ang paghatag mo proteksyon sa tao mo ibutang mo man sa gusto. Di ba? Diba kani, dapat kaya reaksyon sila sila nga, sir,
Pablatter na kung saan mo di saro. Blatter na nga ano gid ko ng pablatter. Oo, may kilala ko sa una nga chief of police. Lipat ako sa ngalan niya sa una. Doon dumangon na sa una. May nagreklamo sa migo nga chief of police. Oo. Sabi niya, sige sir, kay ireklamo ta kaya. Ti siya chief of police, diretso mo pablatter to. May ireklamo ko. Ti ko din namin. Oo. Ti ko din namin correct, approach, di ba? Oo. Aragay ko na tabuan mong mapablatter. Sa ni ko to, anong problema mo? Nya, si chief ni Blang, ang istorya mo ba sa ni ko, pablatter ko siya, kaya ano to man, may ginhaboy Blang, sakit tinaga mo. Kontra sa hipi, tig hipi, ara mas tupad ko, kaya interview ko. Ti ano ang basang hipi nga kilala ko, ti, to, pablatter to, diretso mo man na ya, pablatter to. Ti ko din namin. Oo, correct. Yung naman Tapos istorya. Ang mga tirada da. Amo lang gusto nga mga panimuot. Ano, hindi ka ba siling si Disha, wala buot. Ano buot? O sige na kay Romandano, may istorya. Basta importante. Jer. Alik lesson learned sa atong kapulisan sa Cadiz da. Nga magamo na gani nga sistema, akomodahon yung tao kung magreklamo kontra sa inyo, nga mapablateri akomodate kay ilan na diretso. Oo, sa ibang man nga daw galang-alang mas lady gina pwede yan. Hindi na pwede kay wala sang layi. Wala sang layi nga nagasiling nga ang tao nga magreklamo kontra sa pulis hindi pwede ka pablatter. Oo, correct. Di ba, Jer? Sakto nga, oo. Pero ikaw halong ka ha? Nga man? Basi pablatter ka to sa batang hamban mo to. 2,000 to. Kasto. Nangakik to ba si Lula yan, basi pablatter to kontra sa imo. Ito ko bati mo na kay Lula mo ang akon nga live na blao. Oo. Pero basi ko na yan ang babati yan, punta lang blao, ay balan nga nagambal na si Tagalog na yaw. Okay. O, si Colonel Lisera, kung pablatter to luwat. Si Colonel. O, sige na. Kung machimpol ako doon, grabe sa balita mo. Nag-enjoy ko, pero doon saka-saka dugo ko. Informasyon! Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Roger Cote, may report sa Bacolod Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kita sa Roger Gutip. Advice na sa Cadiz Police, sa kay Police Lieutenant Colonel Disharda, kag sa ato kapulisan na sa Cadiz, takos nga dumdumonyo, na kung ang tao magreklamo, magpablatter kontra sa inyo nga mga pulis, hindi nyo na pagdingot. Kinamatarong sa tao, magpablatter kung kontragid man sa inyo da. I-blatter lang, sulat da. Diretso na yan sa tao magreklamo kontra sa inyo. Pero kung ang tao nagreklamo kontra sa inyo, hindi nyo pag-accommodate, magpablatter ka pa-record ng tao. Hindi tinunto. Sabi ang obrang hapos, hindi nyo na papabudlay. Kung ina-accommodate nyo na tayo ang reklamo sa bata, wala na nakalambot na ito sa Provincial Internal Affairs Service. Maswerte ba si makasuhan pa kamuda? So, ini mga amigo, nga pulis mo isa. Hindi ba kayo tanan, ha? Kahapos sila ng katrabaho, pamuda niya yung pang inyong pagalingon ba si makakaso pa kamuda? A report na aksyon na Roger Gutib ginadulong sa Kalabas ng Life Extension Clinic. Libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes. Opo
Aksyon ang balita. Ito ang Aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Yari sa aksyon na Percival Villamor. Line number 1 sa report. First, may gabi, please come in. Mayong gabi, Action Eric, kag sa aton man nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol sa gihapon Action Eric, no, mulo matawhay ang aton area of responsibility, naglibot-libot kita sa aton area dire. So far wala gid man sa mga dalagko nga mga aksidente kag insidente. Ang bahin lang sang mga buluhaton sang aton nga kapulisan diri sa syudad sang Carlota sa gihapon, no, nagalibot kag daga panghatag sang flyers sa gihapon ang aton kapulisan sang Republic Act 9165 kagang Republic Act 7016. Sa pagpamuno naman ni Police Lieutenant Colonel Junel B. Guadalupe, upod ang aton nga PCR PNC nga si Police Staff Master Sergeant Malo Alositain nga nagalibot sa 14 ka mga barangay kag nagahatag man sang tagsang feeding sa aton nga mga kabataan. Kag sige hapon Action Eric, no, pag-abot sang alas 3 sang hapon nagaplastar na ang aton nga mga kapulisan nga sabihin nagabantay man kag nagacheckpoint sa mga mayormente diri sa syudad sang La Carlota kag nagasikyar sang mga rehistro kag labi na gid sang open muffler. Kag nagacheck ba ang aton nga mga kapulisan sa mga private vehicle nga sa diin nga basi kung may ara ba lang nga mga salakyan halin sa iban nga lugar kag high risk area pareho sa Canlaon City kag iban pa nga mga area nga maggusto lang nga maglagaw-lagaw diri sa area sang La Carlota tungod Action Eric nga ang La Carlota so may ara man nga mga tourist spot. Kaso lang sarado man ang amo nga mga bilisitahan Action Eric tungod nga sung COVID-19 Action Eric nga nagaduging sa gayapon, no, nga nagasaka kag kisa naganubo. So hindi naton mabalaan ang aton nga mga kontra sa palibot aning COVID-19. So sa gihapon nagapahibalo ang aton nga local government sa pagpamuno ni Mayor Rex Halandoon, City Mayor sang syudad sang La Carlota nga sa diin nga magkandak sa gihapon sang protocol kag proper hygiene ang tanan nga mga pumuluyo ilabi na gid sa oras sang pagkadto sa may public market sa dira sa Agura. So magasuksok gid sang face shield kag face mask Action Eric agud to nga mag-alikawan ini ang paglapta sang COVID-19 Action Eric. So mo ini ang aton nga mga balita kag nakuha nga mga information report gikan diri sa aton area of responsibility ginatamyaw tagli Action Eric nga porok-orok man pamati sa Action Patrol si Honorable Kapitan Chad Peria kag Honorable Kagawad Jofred sa Panta kag Honorable Judon Gisrel Imboltorio sang syudad sang La Carlota. Rektaminti kita live report sa aton namtangan diri sa Barangay San Miguel, La Carlota ang inyo ka-aksyon, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! May patrol! Salamat kita Aksyon Percival Villamor, live report sa Central Negros, balita ng Aksyon Percival. Ginadulong man si sa Kalawansang, may TC, dugay ka na bala naganto si Basili Kator-Kator.
Milili Oligo, Ginny Osiser, may gabi dala kay Ricardo Asintista. Sige kay check taribi. Ito to Samuel Castillo Armita dala sa Valladolid, may gabi gid. Kenneth Alvero, Uma Lumena. Kamusta lang ko dala kay Nanay Malo Torre, Pagsakol pamilya sa Paranaque, halin kay Toto Alexis Swingwing Torre sang UK. O si Toto William Frias, si Manang Silin and kids. Dala sa Barangay Panokoy, happy listening lang. Paring keda lang sa guys sa Tokyo, Japan, Vicente Similiano, Iboni Butcher, sang Germany, correct agad Action Eric. Every individual has a right to complain no matter what. It will be judged by authority and the other party had to challenge it. Correct, kid. Si Toto Wing Torre. Amo na yung mga tirada. Sir Edwin Pineda, may gabi, kid. Ang pamilya ko sa Mansiningan, monitor gid upod kay Noe Napud. Primilita Bakiran, mayong gabi, kid. Ryan kag Hassel Borja and kids sila sa Sumag. Ricardo Asintista. Sa kay Jo Marie Caliso Gomez, may gabi. Kay Tita Bibing Severino, may gabi. Kamusta si SB member retired captain na Dingdong Severino? Kaya kaangayan gid kay Toto Dingdong, no? Sa kay Sally Hintolyaga Sumugoy, may gabi. Kay Roth Galero Solina Pinobis, kay pare Reggie Hinobis da, kay Roth Solina Pinobis da, Roth Galero Solina Pinobis, kay dahil Alaysa da, kamusta da sa Valladolid, pamilya Hinobis, na? Balik kita, pabalik naton, balik ka report ni Aksyon, then pagkatapos lang, sa ito importante nga pahibalo. Ang inyo nabatian ginadulong sa inyo sang Carbocystin Salmux, ang tamang solusyon sa... Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Balik diri sa balakat mga bidara kay Jean Hisorgon and the family, kay classmate ko Romil Pagsubi, Ronda. Kay Police Major Leo Estofa and company ang mapisa dala nga hepe sa Police Station number 6. Galantag sa aton program dia. Kay Prima Malisa sa Panton Magbanwa, para man sila ga pamati man. Diri sa inyo para tuntunan. Balikata sa aksyon na Eden Aboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Aksyon na din sa balik report. Please come back. Okay. 6% ang mga ido nga nag-positibo sa rabies diri man sa probinsya sang Negros Occidental. Sa report gikan sa Provincial Veterinary Office umpisa Enero tungod Mayo sini nga tuig, may 13 na ka mga ido ang nag-positibo sa rabies nga gikan sa 8 ka mga local government units, samtang nagligad nga tuig Enero tungod Mayo, 8 lang ang na-record gikan sa 6 ka mga LGUs. Sa press release ang PVO, nagdamo ang mga ido nga nagpositibo sa rabies, mga 46% lang sa dapat 70% ka mga ido ang bakunahan agod malambot ang herd immunity. Sa May 2021 nga records ng PVO ang 3 ka mga LGUs nga may pinakadamo nga ido nga nagpositibo sa rabies among syudad sang Himamaylan, Victorias kag Banwa sang Kawayan. Nahibaluan ang iban pang lugar nga may na-record nga mga ido nga nagpositibo sa rabies among sa Banwa sang Toboso, Ibi Magalona, Pontevedra, syudad sang Silay kag Sagay. Sa karon naglambot na sa 74,781 ka mga ido ang nabakunahan diri man sa probinsya sang Negros Occidental. Balita din sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat kita aksyon na din diri abet ang kapuusan nga pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol program. Miyerkules ng edisyon balik kini buwas Huwebes. Aton sa ka mga patrol, unit reporters in action nga napalagad karong gabi sa Aksyon na Roger Gutib, Aksyon Percival Binamor, Aksyon Eden Aboso, Aksyon Papang Nixon Tahom, ato nga piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol, News Center Action and Defensor Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Olivero Pazon, Backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, with IT expert Christian James Venares. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok Sudan sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyo lagad ang Korman Action Night Patrol Program. Lunes, Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios amigos. Hasta la vista, yung magkalipat atis magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. TTX 500. Rosel, ako yan. Nagakabankalan. May ulcer ako kag nagapalpitate ako. Sa pagsugod ko. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.